Hello guys, welcome back to my YouTube channel to Ingnam vlogs. Oh sorry, to Ingnam vlogs. Mana Ingnam vlogs? Pan malam nang ke mana ni bang? Amen man cik dia pelama Ingnam vlogs. Pan si bicara lah. Todang teh pini ya vlogs bang elap lah ya. Sunflower garden lami. Pelo mana FB lah anta. Last ekdom viral dah si kawan baksi lang mah. Lami pela. Si tang teh vlogs bang nang pangceng ponik pinang. Nona pora bang ke. 823 lo ya to tang te nilitum non barik po apu nililit po lo ya paklang na nilitum bani sinan barik po to tang te avlog sebang lang lang ning bom sunflower garden lang lam igna So guys, to nang ali adung do lepo nang e lapu si thala daning pu lop lete bang e de long ding lui dan bang lapu loi li tung dam ning ke la si thala to dang te dam thui na ke lepo ya to dang e dam ning na dam mig lo ya dim bang lang me ya tang nampak lang tuh pro ipo yo ada mang orang nih ring paklang tuh ipo lah agar ada nambang ke dong kiting sudah liyo tâm lì à dak Volongkom aji lang masih dulu lah ke nanti tentang lah Ingnam dam lah dan jo pubang dah dalang ya kalau lu dah dalang ha ya kilang abang doi pik nanti tentang lah ikame ilipuh kalau penampak lagi pohon punya tinggi cek lo ekdom dah baik kerabik lah ya
Ekdom là non li alu sing lu ik chok lo ya. Adim bang ekdom lo. Ijon han nang ding munak yo ekdom park ra ke adim bang ke. Ya. Apu bang ke thik pik lo ya. Ya. Ekdom lo. Ekdom ke bang dai ni ngarong mem lo ya. Nang li ta nang ji igno nang li ta thik long lok lo te nang ning ekdom trek dak po. Dom ni dalu chok lo ya. Adang ke the sudali kiding susuli ya. Ekdom ijon han parjat. Apu bang ga kiding na bang lo. Oh, puak kecina tadolang nilimpak lang kami po punata. Ubang akiding igla ya. Tangat hesuli. Tatang ta po kecina bang lang nampik na. Bang dabing na. Mantap bang ya. Kecina bang lah. Kiwang bang dopik ya. Non si bang igla datang manan balan de ulang. Silong bang lo ka. Foto ciklik tum ta dopik lo. Nang bai theu ya. Ekdom hidi long se thip lo. Vlogs pengalaman lah. Semoga mereka relate tong ting na. Tatang tadi ha. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say peace.